Uanga Eichmann tigusaraara immikkoortoq siulleq. Allattuupput Peter Malkin aammalu Harry Stein. Peqqarniisaarsimaqqisut tigusariniassallugit. Aqqi toqqorsivinni toqqortaasut alakkallattaartuarneqarput. Tamatumuunakkut uagut suliassagut oqilisarniarneqarlutik. Ukiorli 1960 nallermat, tassa ukiut taamanerniit 15-it sorsunnersuup soraarneranik qaangiutereersimapput. Taamaattumillu uanga suleqatikkalu uagutsinnut oqamiffigisariaqalersimavugut suliaq ilungersuunnerulerumallugu. Inunnik toqoraasimasorpassuit maanna periarfeerusinneqarsimapput. Maannalu araberit Israel navianartorsiortippaat. Hitlerip ikiortigisimasai malersorniartillugit qangatut akissaqartigunnaarsimavagut. Naammattunilli aamma inuttassaarussimallutalu. Aprilimili ukioq 1960-imi nutaarsiassaq uannik silarsuannillu allanngortitsilluinnartussaq takkuppoq. Isortorlutik paasiniaasartut uppernarsillugu paasisimavaat Adolf Eichmann nazistit peqqarniitsuliorsimanersuannut pisuunerpaaq suli inuusoq. Argentinamilu najugaqarluni. Uangalugooq inummik tassannga tiguaaniassallutik suleqatigissitani ilaassasunga. Ajortumeeriniat akiorniarneqarnissaannut sakkullu atunngikkaluarlugit akiuussinnaanermut sungiusarsimanerma nammineerlutik suliassamut tamatumunnga ajukkunnarunnaarsissimavaannga. Apeqqulli kiap suleqatigisat aaqqissuutissanerai eqqarsaatiginissaanut ajornannginnerulluunniit. Uagut suliatsinni pikkorissuseq tamatigut aalajangisuuvoq. Ukiutsigut 30-nut palliukkiartulersimagaluarluta ilaatigullu 30-t qaangersimagaluarlugit isortorluni paasiniaasartutut pingaarnertut minnerpaamik ukiuni qulini sulereersimagatta. Sulilu aamma taamatulli pingaaruteqartigisoq pigaarput, tassalu immitsinnut qanoq suleriaatsigut pissusilersortarnigullu ilikkarluarsimagatsigit. Maanna Tel Avivimi angutit pingasut qanimut suleqatigilluagassakka allaffimmi issiaqatigaakka. Ikinngutiga Uzi mekanikkimut kakkalluinnartuuvoq. Mia Schweizimi inunngorsimasuuvoq, pilersuisussaavoq. Sharon pilersaarusiortussaavoq. Suliariartugarput tupaallaatigisimagaluaqalugu uagutsinnut nutaamik nalilerniarlutalusooq issiavugut. Suliassiissutaasoq naammassisinnaanerparput. Minutsini marlussuni uagutsinnut ilisarisimanngilluinnanngitsutut illuta misigisimavugut. Arlatta qulliit qamippai. Assilissallu seqersillugit isiginnaartinneqalerput. Taava saqqummersinneqaleriallartoq angut 30-t missaanni ukioqarunartoq, SS-illu uniformiannik atortoq, inngigissumik takisuumillu qingaqarpoq. Qallui saatsuupput, isai mersernarpalupput, nasaata teqqiaata ataatigut nakkussisut. Kiinaq taanna tassa nazistit qullersaat, peqqarniitsoq aalajangeriataallaqqissoq imminullu tatigisoq. Uzip assilissap aappaa takujumavaa. Aamma asseq taanna sorsunnersuup nalaani assilisaavoq. Uninngatinnagu ungasillugu assilisaalluni. Assimi tassani uniformip uliguartaanik atorpoq. Takisuunillu kamipaqarluni. Hiistinut atortakkaminik iperaattamik tigummiarpoq saamiullu tungaanut qiviarsimalluni. Nalunanngilaq assiliniarnera assut ajornakusoorsimasoq. Eichmannimmi assilisinneq nuannarisanngilaa. Aatsaalli pisariaqarluinnartumik tunuliaqutaqaraangat assilisittarluni. Assilineqassaguni piumasarisarpaa assip negativia aserorterneqassasoq. Taamatut piumasarisarpaa asseq sumut atorniarneqarnersoq erseqqissumik paasiumasarlugu. Tamatumalu kingornagut nakkutigilluinnartarlugu. Inuit kikkuunerinik paasiniaasartut paasisimavaat Adolf Eichmann ataatsimoorluni assilisinnernut sunulluunniit ilaassagaangami kiinnami assinneqarnissaa sapinngisani tamakkerlugu assilisittuni tunorlerpaaniartartoq. Tassa assileqataasut anginerit tunuannut inissiniartarluni. Taamaakkaluartorli ilisariuminartuuvoq. Matu tunuaniittoq ammarpoq. Utsillu allattua telegrammimik tigumiarluni iserpoq. Assiliarlu nakkutilerlugu. Taava nipikitsumik isussulerpoq. Eichmann. Utsip telegrammi tiguaa nipangersimariarluni oqarpoq: Paasissutissat tamaanga unikkallarlit. Paasiviuk? Arnaq sikimmaallappoq. Isikkumigullu annilaarsimarpaloqaaq. Anniariarmat assilissat tulliat saqqummersippaa. Angut utoqqaliarsaalersoq uluai ilummut imillungalersimasut. Asulu aamma nujaarutiimisimasoq. Isaruaqartoq torsusuunillu umeqarluni. Angut imminut Ricardo Clementimik taagortoq. Illumi sanianni qeqarpoq illoqarfiup Buenos Airesip avatinnguaniittumi. Akikippalukkaluartumik taamaattorli kusanartumik atisaqarpoq. Pissangallunga siumut isigeqqissaarpara. Assilissat taakku tamaasa ataatsikkut takuteriakkit, angut qinnuigaara. Taava assiliaq kingulleq siulliup sanianut seqersinneqarpoq. Kiinnap isikkua ilungersuullugu nakkuppara. Isai, siutai, qingaa, tallualu. Qularutissaanngilaq Ricardo Klement kigutaasaqarsimasoq. Siutaali uluaalu inuup Buenos Airesimiittup SS-imut ilaasortaasup inuttaaniipput. Aalajangeeruminaanniarunarpoq isussuppunga. Assilissat taakku paasiniaasartutsinnut pikkorinnerpaanik misissorneqareerput. Sharon oqarpoq: Qularutiginngilluinnarpaalugooq taannaasoq. Soorunami kukkussuteqarnissaq pisinnaavoq, Usi oqarpoq. Eichmanniusorli iluamik paasisinnaanngilarput angut tigusaqaqqaartinnagu. Sivisuumik nipaarussimavugut tamatta. Usi kisimi pinnani. Ilaquttatsinni koncentrationslejrini annaasaqarsimavugut. Sooq taannaasoq ilumut paasigutsigu piaarnerpaamik toqussannginnerparput, Mia oqarpoq. Usi nakaallappoq oqarlunilu: Qularinngilara tamatta taama isumaqaraluartugut. Mia qinnguummisimaarpalulluni ileqimisaarpoq. Inuit ajortuliorfiini qanoq atsigisumik periarfissittarsimanerpai, aperivoq. Annattutuat takusimavakka tatiginninnermik qanoq atsigisumik takutissimanerpai. Arlaannaataluunniit erniinnaq akinngilaa. Puioqinatigut angut taanna uagullu assigiinngissuteqarigatta, Usi naggataatigut oqarpoq. Suliaq allakkajaaq. Eichmann pillugu paasissutissarpassuarnik katersivik ulluni tullerni qimerloorpara. Assullu inuulilutigalugu. Angut naalagaaffimmit uatsinnut akersortuunngitsumit aniseriassavarput. Nuna taanna taamaaliorsinnaanitsinnik apereqqaarnagu. Tamanna ileqqoersaarnikkut isigalugu taamaasiorneq isornartoqarsorinanngilaq. Inatsisilli tungaaniit isigalugu allarluinnaalluni. Kukkuallannitta arlaat silarsuaq tamakkerlugu perulluliornerit kukussinnaavai. Kisianni uku suleqatissakka ilami silarsuarmi tamarmi juuterpassuit ugguammissaqaat kingusinnakkut tusalerunikku uagut suleqatigiinnguit Adolf Eichmann tigusarissallugu periarfissarissaarsimagaluartugut taamaattorli kukkuluttornitsigut annaasimagipput. Eqqarsalerama paasilerpara tigusarinninniarneq iluatsinngitsuungajareersimasoq. Juutip Tysklandimi nunaqaraluarsimasup maannali Argentinamut nunasisimasup pasitsaatilermagu Ricardo Klementimik ateqartinneqartoq Eichmanniusorivimmagu paasiniaatitassat sulisartut najugaqarfigisaannut Buenos Airesip avataatunginnguaniittumut aallartinneqarput. Tamatumunnga peqatigitillugu uagut aamma alaatsinaattussani Buenos Airesimut aallartitsisimavugut. Paasiniaasartut aallartitatta nalunaarutaat tutsuiginarluinnarput. Assilissat assigiinnginnerisa saniatigut nuliata ernerisali pingasuusut qanoq utoqqaatigissusii aammalu tamakku saniatigut ernera alla inuusoqisoq paasineqarpoq. Paasiniaatitatta uppernarsivippaat tassaasut Eichmannip nulia Vera erneralu Nicholas Horst-Dieterilu. Paasissutissanik aamma allanik pissarsisimapput, tassagooq ilaqutariit Klementikkut ullorsiorsimasut Eichmannikkut katiffissiornissaat naleroorluarlugu. Misissuisitagut pikkorikkaluarlutik paasisimasaat ajoraluartumik killeqarsimaqaat. Tassa misissuinissaminnut imannarsuaq pikkorissuusimanatik. Arlaleriarlutik apeqqutit ilimatsatsisinnaasut illuata eqqaani apeqqutigisarsimavaat. Unnuit ilaanni aqqusinermi angallavigunngivissumi jeepimik biiliminnik kingusimapput. Asulu Klementip illuanut ungasinngivissumi. Tamanilli suli ajorneruvoq assilivitsik mappip iluani toqqorlugu qanimut assilerusullutik tassani assileqattaaleruttorlutik nalusoorlutik Klement allaasoralugu apersulersimagaluarmassuk. Assiliisimappummi. Filmi ersersartinnialersimavaat sunaaffa Buenos Airesip assiliveerniarfiisa annerit ilaanni. Uffa illoqarfik taanna nazistinik illersuisunik ulikkaartoq. Ilumut paasinanngingajaporluunniimmi Eichmannimut aallarussiniarluni sulineq suli ulloq manna tikillugu iluatsittumik ingerlasinnaammat. Qangali kukkusutaasartut eqqarsaatigiinnarneqarsinnaanngillat. Uagut suliassarput tassaavoq pilersaarut piviusunngortissallugu. Eqqarsaatikkut uannut tuppallersarniarsarigaluarpunga tiguaaniarnermi angutinik pikkorinnerpaanik ilaqarama sumiluunniit nalisinneqarsinnaanngitsunik. Taakku suli aamma allanik ilaqarput. Tassa kingusinnerusukkut ilannguttoq nunap isortortukkut paasiniaasartuisa siulittaasuat Isser Harel. Naak silarsuaq tamakkerlugu isornartorsiuisoqarsinnaanera naatsorsuutigineqarsinnaagaluartoq, taamaattoq suliassamut taama pingaaruteqartigisumut pinngitsoorani ilaajumavoq. Suliariniagarput taaguuserparput Attila. Pilersaarusiorparput annikitsuinnarmik iliornikkut sulineq naammassineqarsinnaanngoqqullugu. Kiisalu inuit ikittunnguulluta Eichmann aqqusinermi angallaffiunngitsumi unnulernerani tigusarissallugu. Tigusarineqareeruni illumut inoqanngitsumukaanneqassaaq isumannaatsumillu tassani inississallugu Israelimut aallarunneqarnissaata tungaanut. Kingulleq taanna ajornakusuussagunarpoq. Sulili qanoq iliorumaarnissarput nalugallarparput. Umiarsuarmik Buenos Airesimiit Israelimukassagaanni qaammatini marlunni umiartoqqaartariaqarpoq. Aqqutaanilu umiarsualiviit arlaqartut aqqusaartoqqaartariaqarmata navianartut arlaqartut aqqusaarnissaattaaq ilimagisariaqarluni. Israel Argentinalu timmisartoqarnikkut imminnut atassuteqanngillat. Israelip neriorsorpaatigut tamanna nammineq pilersaarusiorumallugu. Piffissarput sivikimmat pilersaarusiorluarsimanissaq pisariaqarluinnartuuvoq. Tamakku tunngavigalugit eqaarsaarfimmi eqaarsaartalerpunga. Pingaartumik nukkassarneq pinasuarsinnaanerlu annerusumik ilinnialerlugit. Saniatigut ilama allanngorsaatissat aamma suliarakka. Ilami Eichmannip ilimatsareersimasup kiinaq aalajangersimasoq eqqamini takujualissappagu tiguaaniarneq sakkortuumik ajornartorsiuteqalersussaavoq. Aamma uanga nammineq misigissutsikkut piareersarpunga. Isortortukkut paasiniaasartup pisinnaalluartup aamma suliassaq kajungernaatsoq nangaanani suliarisinnaasariaqarmagu. Suliassaq una nuannariinnarlugu suliassaanngilaq. Suliassaq nakernaalluni annertusinnaavoq. Suliarinnittumullu aamma namminermut tunngassuteqarsinnaalluni. Suliassamili matumani tamakku ajornartorsiutissaassanngillat Adolf Eichmann uumasorujuummat. Taamaakkaluartoq suliassaq akornuteqarani ingerlanngilaq. Juutit toqorarneqarsimanersuat sakkortuumik attorneqaatigisinnaajunnaarlugu ilinniarsimavara. Naak nalunngikkaluarlugu amiilaarnartumik pisoqarsimasoq. Ilaquttatsinnik annaasaqarsimanerput qamuuna anniaatigiumanngilara. Takorloorumanaguluunniit. Aatsaalli siullermeerlunga imminut aperivunga. Suna pillugu angajoqqaatta aleqara pillugu oqaluttuaat tusarnaarumasarsimanngikkikka. Ilami aamma aleqama meerannguit, ilami aamma uagut illoqarfitta qanoq pineqarsinnaanera. Sooq taamani ima nukittutigisimanngimmerpunga, oqaluttuat tusarnaarniarlugit inimiiginnartarsimassagaluarlunga. Tusarnaarparsi uanga Eichmann tigusaraara immikkoortoq siulleq. Tassannga allattuupput Peter Malkin, Harry Stein. Nutserisuuvorlu Otto Steenholdt, atuagassiaq Kalaalermi tigusaq. Tulliani immikkoortoq aappaa naalaarniarisiuk. Kingullermik atuffassissutigisatta uanga Eichmann tigusaraara immikkoortut aappaat maannakkut tusarnaassavarsi. Adolf Eichmann tassaavoq nazistit sorsunnersuup nalaani juutinik toqoraasimanerpaat ilaat. Tassannga atuakkiortuupput Peter Malkin aammalu Harry Stein, kalaallisunngortitsisuulluni Otto Steenholdt atuagassiaq Kalaalerminngaanniit. Immikkoortoq aappaa. Pissutigisanik nalunaarutiginninneq. Tallimanngornikkut ualeqigaa anaanama inaanut takkuppunga. Oqaluttuullugulu aalajangersimasumik suliassaqalernera pissutigalugu qanittukkut aallartussaallunga. Oqaloqatigiissilluta inaata igaani assit nivingasut isima teqeqquisigut qiviaqattaarpakka. Tassaasut ilaqutariit assingi. Assit taakku ukiorpassuarni nivingasimagaluartut qanimut tikillugit misissorumasarsimanngilakka. Maannali aperiasaarpara aleqama Frumap qitornaasalu assingi marluinngorlugit piginerai. Tassami taakkunnguit juutit nungusarneqaleruttormata tamarmik toqunneqarsimammata. Sumukarniarama aleqara eqqarsaatigilersimaneriga aperaanga. Akinngilarali. Nalunngilaami oqaluttuunnavianngikkinni. Kinguninnguagulli asseq qinnutigisara nassarlugu iserami aleqama allarisarsimasai qilertanngorlugit katersorsimasani nassarpai. Alapernaallinnguatsiaravit, oqamivoq. Unnukkut allakkat atuarakkit pereersut eqqaasat imaaginnavillutik isinni sarsuapput. Taamani uanga 1933-mi sisamanik tallimassaat qiteqqullugu ukioqarpunga. Ukiorlu taanna uanga qatanngutikkalu marluk Jakob Jatsililu ilagalugit Polenimit Palæstinamut qimaasimapput. Aleqara Fruma allatut ajornartumik uninngaannartariaqarsimavoq. Palæstinamut nunasiniarnissaq pillugu akuerineqarnissaq ajornarluinnartussaammat. Arnamut 23-ni ukiulimmut ueqarlunilu qitornalimmut. Pilersaarutaavoorli kingorna malinnikkumaartut. Illoqarfimmi Haifami ininnguami mikeqisumi ilaqutariiusugut suuteqarpiarata inuulerpugut. Tamatta taama naalliunnartigisumik inuulernissarput eqqarsaatigisimanngitsoornarparput. Ataata Yatsiillu ullukkut kiatseruttornerani nalunaaquttap akunneri 15-ini sioqqanik ujaqqanillu illuliornermut atugassanik suliuartarput. Eqqaamalaarpara anaanap piffissaqatsiaraangami nunasisut pillugit qullersaasut ornittarai imaluunniit qimaasut allattoqarfianittarluni. Uangali meeraaqigama iluamik paasinagu pissusissamisuuginnarsoraara. Qanormi ilillunga ilisimassagakku Frumap najugaani pissutsit ajorsiartuinnavissut. Ukioq taanna tassa 1938. Qanoq ilillunga paasinnaavara pissutsit ajorluinnartut atugassagut qanilliartortut. Ukioq ataaseq qaangiuttoq tyskillu Polenimut isaammata tusagaqartalerpugut qanoq peqqarniitsigalutik tyskit juutit ataatsimut katersortaraat aallarussortarlugillu. Taamanikkut qularutigiunnaareerparput qularnanngivissumik taama pineqarneq pillugu arlalissuit toqussutigisarsimagaat. Kisianni qanoq pisoqarnera sukkut nalunaallillugu paasissutissarsiffigisinnaanernarparput. Sorsunnerup naalernera amiilaarnaannartumik nipaaffiuvoq. Tamatta asasatsinnik tusagaqarnissarput utaqqiuaratsigu. Tusagaqanngilluinnarpugulli. Taavalu tigusat inaannit pisunik tusagaqartalerpugut. Tamakkulu assilissanik ilaqartinneqartarlutik. Pisimasut amiilaarnartut aatsaat uatsinnut uppernarsillualerput. Toqorarneqarsimapput tusindiliinnaanngitsut, 100.000-iliinnaanngitsut kisiannili millionit. Uatsinni immitsinnulluunniit toqqarluta isitsigut qiviarsinnaanngilagut. Taamaakkaluartorli anaanama neriunnini soraarutinngilara. Tassami uivernersuup nalaani iluatsitsilluni annattoqartarsimammat. Taamalumi pisoqartarpoq. Iluatsitsisimasut angerlamut takkuttarput. Aappariit akilitta paniat Polenimiut naasorissaasuisa tyskinut toqqorsimaarsimavaat. Allakkat takkupput. Qatanngutaa angut, illua taakkualu ikinngutaat qimaasunut inissiamik annassimapput. Uatsinnilli taama nuannertigisumik tusagassaqanngilaq. Qanoruna iliorniassaagut, aamma qanoq ililluta uatsinnut tuppallersarniassaagut. Qatanngutiga Jakob saamarpaluttunik kiinalik ilisimasaqarusuttorlu atuakkat silarsuaannut pulavoq. Synagogimittuaannalerpoq tassanilu ullorpassuarni toqutaasimasunik qinnussiuartarluni. Qatanngutiga taanna oqaatsit qallersinnaanngisaanik asavara. Kisiannili aliasunnerujussua millisariassallugu qanorluunniit iliorsinnaanngilanga. Juulimi 1949 biilimik aporneqarluni napparsimaviliaanneqaraluarlunilu toquvoq. Takunnissimasut oqaatigaat aportikkaluaramiluunniit atuagaq atuakkani atuarunnaarsimanngikkaa. Aamma tamatuma kingorna ataata allanngorluinnarpoq. Nerrikinnerulerpoq pujortarnerulerlunilu unnuakkullu sinissaaruttalerluni. Nuannaartuulluni inuusimagaluarpoq inussiarnersuullunilu. Maannali illartillugu tusassaavipparput. Ukiut marluk qaangiummata suliffimminukartilluni uummaminik unittoorluni toquvoq. Uanga pisimasut pissutigalugit inunnut allanut matoqqalluinnartunngorpunga. Taamani 16-inik ukioqarlunga aliasunnerujussuaq pigaara. Amiilaarnartunillu qimaasunut inissiani pisimasoqarsimanera eqqarsaatigissalluguluunniit sapivippara. Misigitsaattutut inuulerpunga, tassa tamakkuninnga sunnertinnaveersaarlunga. Qasseeriarlunga illutsinnut isernaveersaartarpunga aliasunneq tassaniittoq ingalassimaniarlugu. Unnuilli ilaanni tamanna ajornarsisimavoq. Anaanaga aggaviup nerriviusaanut paloqqavoq qiallunilu. Qiassara nunusimaniavissorlugu ornippara, oqarniarsuavillungalu neriorsorpara Frumap qitornannguisalu toqutsisui akiniarniarumaarlugit. Akiniussiumaarpunga, oqarpunga. Aleqama allagaa atualerakkit saqqummersitsivigineqartutut misigisimavunga. Aleqara eqqarsaatigiuartarsimavara inersimasutut takorloorlugu ilami allaat anaanatut. Niviarsiararpaluttutut illartuaannartutullu takorluunngisaannarpara. Taamani silarsuarmi kisimiittutut saariarfissaarukkami ilaanneeriarluni saninnguaminiittutut eqqarsaatigisarsimanerpaatigut. Naggataatigut allakkat ilivakka qullerlu qamillugu. Qasugaluaqalungali sinissinnaanngivippunga. Akeraq naakkitsaattoq. Asasatsinnik toqukkullu annaasatsinnik eqqarsaateqaleruttornitta nalaani siullermeerluta atermik Eichmannimik tusagaqarpugut. Angut taanna tigusaasimasup annattutuartaasa oqallisigisarpaat. Himmlerimik Göringimillu ilami allaat Hitlerimik annerusumik. Aviisit allaatigisaat atuartalerpagut. Takunnissimasullu oqaatigisaat allattorneqalerlutik. Ajussusersuarmigut tamanik tusaamanerlugaq ilami saatani nutaaq pisimasupalaat pilersaarusiortuat. Adolf Eichmannip pissaanermik angisuumik tiguserusunnini Den Tredje Rigep ukiuini siullerni aalajangiullugu angunialerpaa. Taamanikkut angummut qullersanngorusuttumut ilerasuuteqarsinnaanngitsumullu periarfissaq eqqortuuvoq. Ukiut pingasut qaangiutiinnartut sakkutuut naalagaaraattut atorfeqaraluarluni Gestapot qullersaqarfiannut qullersatut Østrigimi atorfinitsinneqarpoq. Taamanikkut Østrigimi tiguaraqqammersumi juutit nungusarneqarnissaat suliassarilerlugu. Siornatigut angummik tassannga ilisarisimannissimasut tupigusuutigisarpaat imaaliallaannarluni allanngorluinnarnera. Illussaarsuarmi allaffeqalerpoq ilaqutariit Rothschildikkut pigisarisimasaanni. Immikkut biilertoqarluni limousiininik biilerluni angalasalerpoq kusanarluinnartunik SS-it uniformiannik atisaqarluni. Ajugaasimaartullu pissuserisartagaannik qaffassimaarpaluttumik pissulersulerluni. Ukiut sisamaannaat nuliaminik nuliaqarsimagaluarluni aammalumi appassaanik ataatannguleqaluarluni kusanarluinnartumik arnaatitaarpoq. Europami angalaaraangami arnaatigisartakkaminut ilaliussaminik. Qaammatini arlalinni juutit Tjekkoslovakiamik aniatitaaneraannut akisussaariarluni Berlinimut nuutsinneqarpoq, tassani Gestapop juutit pillugit immikkoortaqarfiani siulersuisunngorluni. 1941-mi Eichmannip hovedkvarteriani arkivimi atuarneqarsinnaavoq juutit nungusarneqarnissaannik naalakkiut. Tamatuma kinguninngua pilersaarullu aallartinneqarmat Eichmann kangimukarluni aallarpoq pilersaarut eqqorlugu ingerlatsisoqarnersoq qanimut misissoriartorlugu. Minskimi juutit arlalinnik untritillit tamatuma nalerpiaani illoqarfimmik anisinneqarput. Taama iliornerup nalaani Eichmannilu isigitillugu sakkutuut inuit tigusat kussianut ajakattarpaat. Kussiallu sinaannik sakkutuut tiguakkanik toqoraalerput tunusuisigut qanimut aallaajoqarlugit. Manna tikillugu suli takorloortarpara arnaq meeqqisartoq. Eichmann eqqaamasalersaarsimavoq. Arnaq taanna aallaaneqarpoq. Tamatuma aamma kingorna meerararsuaq suli arnami taliiniittoq aallaaneqarpoq. Qarasaa aallaaneqarnermigut sumut tamaanga serpalinneqarpoq. Allatullu ajornarmat uanga nammineq immikkut pilertartuma aallartertariaqarpaa. Nazistit pilersaarutit eqqorlugit ingerlasoqarnersoq peqqissaarullugu misissorpaat. Berlinimi naatsorsuusiorput qassit toqutaaneri allattorlugit. 100.000-ininngaanniit kiisa naggataagut millionit angullugit. Eichmannilli ilamisulli toqoraanerit aallaasiit atorlugit ingerlanneqartut iluarinartinngilaat arriippallaarmat pequtissallu asuli atupilunneqarmata. Ilami aamma taama toqutseriaaseq atorneqartoq sakkutuut ilaannut pissuserissaartuunerusunut nakornaappallaarmat sakkussaq toqutanik aanaartitserujussuanngitsoq ujartorneqalerpoq. 1941-mi ukiaagaa Eichmannip tigusanik isertitsivissatut Polenimi toqqarneqarsimasoq kingorna Belzec lejrimik taaneqartartoq takuniarpaa. Gassi atorlugu toqoraavissaq tassani sananeqartussaq ullormut inunnik 15.000-inik toqutsiviusinnaavoq. Tigusanut inissiat taamaattut takussutissaapput nazistit peqqarniisaarnernut amiilaarnartunut nangaassuteqartannginnerinut. Tigusanut inissiat tamakku illoqarfinni allani ungasissuni sananeqarput ilaallu naasunik orpikkanillu kusanartunik ungaqqullugit naatitsivigineqartarput pasinartuerullugit. Asugooq uffartarfissaammata. Toqutassatit kisiisa salloqittartarsimanngilaat. Slovakiamiut atorfillit apeqqutigisimavaat juuterpassuit suliartorlutik aallartartut sumi sulisinneqarnersut. Apeqqut taanna Adolf Eichmannip obersturmführeringoqqaap akisimavaa. Allagarpassuit postkortillu Auschwitzimik tigusanik nassiussorneqarsimasut tamarmik oqaluttuarigaa qanoq pitsaatigisorsuarmik pineqarnertik. Allakkalli amerlanersaat suli apuuffissaminnut takkutinngitsut allagaqartut amerlanersaat toqunneqareersimasarsimapput. Inuppassuarnik toqoraasinnaaneq sumik avataanik pasitsaassinermik kinguneqanngitsumik manigguisiinnarnermik pilersaarusiornermullu pikkorissusermik tunuliaqutaqarput. Tamakkuattaaq ilagigujaat sorsunnersuup ingerlaleruttornerani sunillu atugassanik tamanik pingaartumik qimuttuitsunik atorfissaqartitsileruttornerup nalaani Eichmannip assartuinermini atugassani aamma pissarsiarisinnaasimammassuk. Tassaana ukiut taakku pingasut ingerlaneranni Eichmannip aqqa ersiornersuarnut amiilaarnartorpassuarnullu attuumassuserneqarsimasoq. Suliariniakkaminut sukkulluunniit akornusiiallattut kamaativittarsimavai, ilami allaat nazisteqatini allat naammagisaminik ileqqulersunngikkaangata akerlilersortimisut isigisani tamaasa peersittarpai. Naalagaalluni akerlilersorneqassannginnami. Ilaanniuna Viktor Brackimik aperineqarsimagaluartoq qimuttuitsut atukkami ilaat atukkiussinnaaneraa. Aammamigooq namminneq inunnik tarnimikkut nappaatilinnik toqoragassanik assartorniarluni qimuttuitsunik atorfissaqartitsigami. Taama aperimmat eqqarsaamminnarpunga. Uanga maani naalagaaffimmi pisimasoqarfiit pingaarnersaanniittunga ullut unnuallu suliamik ingerlatsitsilluarnersunga nakkutigineqartunga uuma uumasoralaap apereriallaraanga qimuttuitsut assartuinermut atukkatta ilaat atorumallugit. Immaqa isumaqarami inuit timaannik ikumatitsiviit ilaat ikummarinnerulissasut silanngajaartoq qisuliukkuniuk. Eichmannip suliani pissusissamisoorluinnartutut isigaa allaat juutit nungulluinnarneqarnissaat sorsunnermi ajugaanissatulli piumasaralugu. Tamanna sukkulluunniit akornuserneqassanngilaq. Sorsunnerluunniit tyskit namminneq ajugaaffissamittut isigiunnaaraluarmassuk. Eichmannip inuit juutit inuunerannik annaassiumallutik saaffiginnittut oqaloqatigiumanngilluinnarpai. Naalagaaffiit Pingajuat ingerlaqqissinnaajunnaarmat suli tamaviaarluni piumasariuaraluarpaa qimaasut inissiaanni juutit sinneruttut nungulluinnarneqassasut. Maajip aallaqqaataani 1945 iligiit qanillilluinnarmata sakkutooqatigiit ilaliullugit Eichmann Østrigip qaqqaanut aallarpoq, tassanngaanniit isertorlutik akiuukkumallutik. Kisianni aamma piffissaq taannarpiaq naleroorlugu angutit taakku peqquneqarput sakkutik tunniuteqqullugit akiuukkunnaaqqullugillu Tyskland tunniutiinnarmat. Sakkutooqatigiit taakkua ilaasa inummik taama tusaamanerlugaatigisumik ilaqarlutik iligiinnik tiguarneqarnissartik kissaatiginngilaat. Tassalu Eichmann kisimiilluni qimaalluni aallarpoq. Ilaasa takuaat qaqqap aqqusineeraasa ilaagut sapaatip akunneranut naamaannartunik taquaqarluni atertilersoq. Pisimasorlu taanna tassa silarsuarmiut ukiorpassuarni angut taanna pillugu tusagaasa kingullersaat. Tigusiniarneq aallartippoq. Maajip ulluisa pingajuanni ukioq 1960 Usi, Mia uangalu Argentinaliarluta aallarpugut. Uanga tyskit killiit passiannik passeqarpunga, Usi Meerilu tuluit niuertuisut angalasutut allagartaqarput. Buenos Airesimut tikikkatta sila qianakujuppoq siallilaarlunilu. Uagut suleqatigiit tamarmik pitsaanersaannik immitsinnut taagugaluarluta arlaannaataluunniit eqqarsaatigisimanngilaa nunarsuup affaani Kujallermi taamaalinerani ukiorluinnalluittarmat. Atisakka qarlittariit saaqisut kisiisa atisaralugit qianaqaat. Najugassarput pileriarparput illu sisamanit quleriik pisuunut najugassiaq kusanarluinnartoq. Inissiaq taanna Daavip attartorsimavaa. Taannalu Daavi tassa Operation Attilap ikiortaa. Tassami taama isumannaatsoq pisariaqartipparput. Tamatta naammattorsuarnik inissaqarpugut. Asulu inissiap inissisimanera tigusamik toqqortaqarnissamut piukkunnaqaluni. Illumik piukkunnartumik attartorniarneq ajornaatsuinnaasimanngilaq. Illuutillit ikittunnguannaat kisimik qaammammik ataasiinnarmik sivisussulimmik atorniartoq atukkersinnaasimavaat. Ajornartorsiutaanerpaasimasut tassa illumik angilaartumik illuutillit aatsaat atukkiussimasarsimammata namminneq paarsisuutitaminnik illu paarsisoqassappat. Sulisuilu tamarmik sulisinneqassappata. Tassalu uagut isariatsinni uniformilimmik isaatitsisoqarpugut tigusatsinnik toqqortaqarnissamut ajornarsiisitsilluinnartumik. Biileqarniarneq suli ajornartorsiornarneruvoq. Timmisartoqarfimmit illoqarfiup tungaanut ingerlatilluta maluginiarsimasara tassa biilit amerlanersaat ukiut qulit missiliorlugit pisoqaassuteqarmata. Ilami ilaat soorlu katersugaasivinnik annillugit atuarineqartutut isikkoqarlutik. Daavi pisinnaasani tamakkerlugu pitsaanerit pisiarisimavai, tassalu Meerip mekanikeritut pikkorissusia isumalluutigisariaqarparput. Isia tikereersimalluni nalunaarsimavoq Usi uangalu ajornanngippat kaffisorniartarfimmi najukkatsinnik ungasinngitsumi ittumi piaarnerpaamik naapikkumalluta. Naapinniarlunga tassunga ingerlanitsinni malugisara tassa sakkutuut sakkulersorluarsimasut qamussuarsortullu aqquserngit paarlaaffiini amerlanerni inissisimasorpassuit. Paasivarpulli præsidentiusimasup Perónip illersortaasa naalagaaffiup Argentina ukiunik 150-iliilluni nalliuttorsiornissaanut piareersarnerit akornusersorniarsimagaat. Aqqusinerni sakkutoorpassuaqarnerata suliassarput piuminarnerulersinngilaa. Iisarip inassutigaa tiguaaniarfissatta eqqaa erniinnaartumik misissuataassagipput. Minutsillu arlaqanngitsut qaangiummata Usi uangalu biilimeeqqilerpugut aqqusinersuakkullu 202-kkut illoqarfiup San Fernandop tungaanut ingerlalerluta, tassanimi Eichmann Ricardo Klement najugaqarmat. Tamatuma nalaani nunap assinga allaat alanngaarlugu ilikkarluinnareersimavarput. Klementip illua Garibaldigademiittoq qinnertumik angisuumik krydsilerneqarsimavoq. Ullaat unnuillu tamaasa aqqusineq pisuttuarfigisartagaa 150 meterinik takissusilik bussillu unittarfiata tungaanut sammisoq aqqusinersuarmi 202-miittoq titartarnernik tungujortunik kittoraatitaartunillu nalunaaqutserneqarsimavoq. Alaatsinaaffiusinnaasoq. Pingaartumillu qimitsuitsut illerngisa ungasinngitsunnguaniittoq qattunersaq Klementip illuata tungaanut isikkivigissoq erseqqaarissumik nalunaaqutserneqarsimavoq. Ornitarput qanilligippullu siallersukasinngorpoq. Sharon aqqusinersuarmik sanguvoq aqqusineeqqakkuulerlunilu. Aqqusinera taanna sangungajaaqaaq taserarpassuillu uiartertariaqarlutik. Tamanna piitsunut najugassatut naatsorsuussaasoq nalunanngilaq. Ilami ajungaarami assilissanilluunniit uatsinnut takutinneqartunik ajorneruvoq. Illupalaannguillu tassaniittut pisoqaangaaramik soorlumi uppiinnassasut. Tassanngaannavissuaq Sharon bremserpoq. Siunitsinnillu taarnerinnarmik aappaluttumik qaamalilimmik qaammartitsisoqarpoq. Inuit marlugunartut biilitta tungaanut ingerlasut takuagut. Takusinnaavagut illuinnarsuuteqarlutillu anaatalisartut. Sakkutuut. Uanga sakkulisanngilanga, nalunngilarali Usi sakkoqartoq. Taamatut naapitsinissatsinnut pilersaarutaavoq turistiusaassasugut takornarniarlutik sumiissuseeruttut. Kisianni Spaniamiitoorsinnaannginnitta nipaallisimanerujussuaq kisiat pilersippaa. Angutip aappaata biilip ilua qaammartartuminik qaammartitsivigalugu itsualeraa aappaata biilitta normua silatitsinni misissorpaa. Taavalu oqaaseqaratik ingerlaqqeqqulluta unnersuutilerpaatigut. Minutsit arlaqanngitsut qaangiummata aqqusinermut allamut Garibaldigadep sammiveqataanut appakaappugut. Sharonip biilip motoria unitsippaa taavalu biilimik aneriarluta marallukkut sialummik aassutsitaasimaqisukkut ingerlaqqilerpugut. Habitsikka masangaaramik timinnut nipputeqqapput, skuukkalu masattorujussuullutik. Qattuneq tikikkatsigu qaavanut majuarpugut. Tassalu qimitsuitsut illerngisa killinganni qattunermut pilluta. Atitsinni qimitsuitsut illerngisa ilaat nuisapput. Takusama sapiissuseerutingajavippaanga. Takuuk suliuna Eichmannip inuit amerlasuut katersorneqarsinnaanerat assartuinerlu pingaartillugit eqqarsaatiminitsikkai najugariumasimallugillu. Siunitsinni isikkivik assilissatigut isiginnaartakkatsigut ilikkarluarsimavarput. Saamimmut sangulaaraanni aqqusinersuaq 202 angallaffiulluartoq siuninnguatsinnilu Klementip illua. Qinngutit sakkortuut atorlugit illu qinnguserakku ila soorluluunniit talera siaaginnarlugu attorsinnaagiga. Illup igalaava saarlituaq qaqortumik saagoqarpoq. Illu kallerup inneranik qaammaqquteqanngilaq. Qulliulli petroliutortup illup ilua qaamalaartippaa. Arnaq inimik takkuteriataarpoq. Arnakullaavoq arriitsumik periaaseqartoq. Nerrivimmik suunersumik tiguseriarluni kingumut matukkut anillaqqippoq. Ilumoornerpoq Obersturmbannführer qanga kusanartunik allorasaartartoq maannakkut taama nakkaassimatigisinnaammata. Paasineqarsinnaanerpa angut qanga illussaarsuarmi allaffeqarluni inuppassuit toqorarneqarnissaannik aalajangiisuusarsimasoq maanna illupalaannguami qalipaateqanngitsumiluunniit najugaqalersimasinnaammat? Nalunaarutaara qiviarpara. Nalunaarutaasartut naapertorlugit Clement arfineq-marlunut qiteqqutilernerani imaluunniit arfineq-pingasunngulernerani takkuttussaavoq. Aqqusinersuup tungaanut qinnguserpunga usilu tinnerlugu. Tassamiuna bussi qaammaariilluni biilinik allanik avissaaqquttoq nipituumillu bremserluni unittoq. Nalunaarutaara arfineq-pingasunut tanneq arfineq-marlunngorpoq. Bussi aallaqqippoq, inuillu marluk aqqusernup killingani takussaalerput. Siulleq arnaavoq, aappaalu angutaavoq, qaannguusamik nasaqarluni kavaajarsualik. Tassa taanna. Sharon nipikitsumik isussuppoq. Isigisagut tarrajussilersumi imminnut avissaarput. Angut Garibaldi Gademut sanguvoq. Taarsingaatsiareersimammat angutip kiinaa takusinnaanngilarput. Kisiannili silittunik sinilinnik isaruartoq paasivarput. Pisuttaa asia ilisarnarpoq. Piumassuseqarpaluttumik assigiimmillu akuttussusilinnik alloqarpoq. Niaqqerisimaarlunilu. Taama takusaqareerlutalu nalornissutigisimasagut tamarmik peerulluinnarput. Eichmann. Tularnaarparsi uanga Eichmann tigusaraara immikkoortup aappaa. Tassanngalu atuakkiortuupput Peter Malkin, Harry Steinilu. Kalaallisunngortitsisuuvoq Otto Steenholdt, atuagassiaq kalaalerminngaanniit tigusaq. Immikkoortut pingajuat naalaarniarisiuk. Maanna atuffassissuserput uanga Adolf Eichmann tigusaraara immikkoortut pingajuat tusarnaassavarsi. Tassannga allattuupput Peter Malkin, Harry Stein, kalaallisunngortitsisuulluni Otto Steenholdt atuagassiaq kalaalermik. Attila tussalerparput. Aqaguani alapernaarsuinera sakkortunerulersippara taamaliorpungalu sapaatip akunnera tulleq ilanngullugu. Clementip illua saneqqullugu pisuttuarpunga. Bussipalaavissuaq ilaaffigaara, tassalu taannaavoq Clementip Buenos Airesimi biililiorfimmi suliffimminukaraangami ilaaffigisartagaa. Anguniagaq tassaannaanngilaq Clementip illuata eqqaaniit ilisimannillualernissaq imaluunniit sumukartarneranik ilikkagaqarluarusunneq, anguniagaqarli unaaneruvoq angutip taassuma periaasiata ilikkarluarnissaa. Kissaatigilluinnarparami qanoq misigittassusia naapittagaalu suugaluarnersut tigusarinnginnerani misigisaqarfigiumallugit. Angut sumiissusersisarput uannut minnerpaannguakkulluunniit assingussuteqalaassaguni inuppalaalaarluni imannarsuaq ersissusissaqarsuerinanngilaq. Unnukkut taarsilluni qiianarsinerani bussimik niuguni angerlarasuarnissani kisiat eqqarsaatigisariaqartassavaa. Unnuk taanna uanga kisimiillunga San Fernandomut uterpunga. Nalunaaqutaqarlu arfineq qaangilaaraa tassunga apuukkama sila taarsereersimavoq. Qattunermi qimuttuitsut illinerisaq eqqaaniittumi pallorlunga utaqqilerpunga. Naak aaqateqarlungalu sialussuteqaraluarlunga sila kiagunnanngivippoq. Ilami panernersiorlunga assakaajartaraluarlunga taseqqat iluaniiginnavissutut ikkama. Taamaakkaluartorli pallungaviga eqqarsaatigivallaanngilara. Illup ilua unnuk manna qaammaarippoq, inersuarmilu nukappiaraq pinnguartoq isiginnaagara, tassa Clementip erninngua. Tiguartissimallunga isiginnaarpara. Meeraagunarpoq nuannaartoq, ilami qiimalluni pissittarpoq nuannaarpaloqaluni. Arnaali uteqattaartuarpoq meerarlu iluarisarsortillugu qanoq ilioriaassii tamaasa illaatigisarlugit. Unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunngorillaraq motorcykelertoq takkuppoq, sivitsunngitsorlu angut inuusuttoq akuttanik nujalik illumut iserpoq. Tiitariusimassaaq, ernerisa angajulliit ilaat nalunaarutisiarisartakkagut malillugit Tiita motorcykeleqartoq tusaamavarput. Maanna nukappiarannguaq pinnguarunnaarluni igalaat saavannut qeqqippoq, sialuillu silammut isigilerlugit. Maanna nukappiaraq isigilluarsinnaalerpara. Nukappiararooq pinnerluinnartoq. Frumap erninnguanut inuartarineqarsimasumut eqqaanartippara. Nukappiaqqalliuna suna silammut qineraa? Ataatani utaqqineramiuk. Taamaapporlumi. Nalunaaqutap arfineq-pingasut qeqqa qaangilaaraa bussi 203-mi unittorlu Klement niuvoq. Ippassaq atisami assinginik atorpoq. Nukingerluni pisuttaasini atorlugu angerlamut aallarpoq. Aalajaapaluttumik asuli talini saneqqaminut miluutissimallugit pisulluni. Kingulleq taanna pingaaruteqarluinnartuuvoq. Tassa sakkulisarsimaguni talinilu taama inissisimallugit taava sakkulisaanni imaaliallaannarluni tigusinnaassanngilaa. Uatsinnut inussiarnisaarnavianngilaq. Angut aalajangersimalluinnartumik periaasilik qaqugukkulluunniit sunamininnguaq pissutigalugu ajornartorsiutinik pilersitsisinnaavoq. Angut illumut iserniariartoq qulliit qaamarngi sakkortusineqarput. Uannullu ilorfaallaqaaq. Ippassaq aamma taamatorluinnaq iliorput. Ilumut Klementip ileqqoq aalajangersimalluinnartoq ileqqoraa. Klementip qaatiguuni peerniariarlugu nukappiaraq ornippaa taliminullu qummut tikkuuteriarlugu kaavissutilerlugu. Tamarmik illarput. Ataatat tamarmik meeqqaminnut taamaaliortarput. Taamaasiortullu takugaangakkit tamatigut qungujuttarpunga. Igalaap tungaanut ingerlapput. Taavalu nukappiaraq angutip sarlissiuppaa marluullutillu silammut isigilerput. Sivisuumik tassani issiapput soorlulu utaqqisaqarlutik. Taava talerpiup tungaaniit qasinngulaarneq tutsiuppoq arriitsumillu qanilliartorpalulluni. Angut tassanngaannaq aalariaatigaluni tikkuartulerpoq. Tikkuartugaatalu tungaaniit qimuttuitsut assartuutit takkupput. Pisorpaloqalutillu ataallunga qaangiullutik. Taava tassanngaannaq oqaatigineqarsinnaanngitsumik narrutsappunga. Ataataa qungujuppoq, qarluilu aalapput tikerminik tikkuartorlugit nukappiaraq inuaanik kisitsisileramiuk. Toornaarsuuvutit, suli qimuttuitsut pillugit eqqaamasaqarputit, eqqarsarpunga. Illit taanna akisussaaffigaat. Isumagut aaqqiallaqaat Taavi illu alla illoqarfiup avataani takornariartarfimmiittoq attarsimmagu. Kiassaateqanngikkaluarluni oqorsarluagaavoq. Qammarsuarmillu 2 meteritut portutigisumik tamakkerluni ungalusaavoq asulu pinngitsaaliissummik kiffalerneqarsimanata. Meerip siunnersuutigaa ini iggaviup sanianiittoq tigusanut inissialiarineqassasoq. Ini taanna mikisunnguamik ataasiinnarmillu igalaannguaqarpoq aneerasaartarfimmullu matoqarluni. Qanoq pisoqassagaluarpat Klement tassuuna annillugu allamukaatissagutsigit anniviisinnaasatsinnik. Qarmarsuaqarnera Meerip biililiornissaanut assut iluaqutaasussaavoq. Aallarussinissamut ullut arlaqarunnaartullu biilit marluk pisiagut allamut saasarluni suliarilerpai. Unnummi aallarussivissami biilit taakku atugassaraagut Chrysler qasertoq Mercedesilu qinnertoq. Pingaartumik taanna kingulleq pingaartipparput, tassa biili taannarpiaq Attilap tiguarneqarnerani atugassarigatsigu. Ulloq tiguaaniarfissaq qanilliartortillugu tiguaaniarnermi periusissat assortuussutigineqaraluttuinnarput. Periaasissaq akuerineqarsimasoq Hansip pilersaarusiaraa taannalu isertortukkut paasiniaasartuuvoq qaammatini arlaqalersuni Klementimik alapernaarsuilluarsimasoq. Hansip pilersaarutaa malillugu uanga unnuk taanna Garibaldi Gademiissanngilanga. Bussimilli niuppat angerlamullu aallarpat tingivigissagiga nunamullu uppitillugu aalajangigaavoq. Meerillu eqqatsinni toqqorsimasoq erniinnaq ornissavaanga tigusamik nunamut paagussisimaarninni ikiussallunga. Ilatta aqqusernup sangoriaanni aqqusinersuaq 202-mi biilinik marlunniillutik utaqqissavaatigut. Uppernarsillugulu takugunisigut ilumut angut tigusarigipput, taava tuaviinnaq uiarsaariassapput ikiitigalutillu aallapallassallutik. Taama sulilertornitta nalaani kimilluunniit takuneqassanngilagut. Qanormi iliussaagut politiinit takkuttoqassagaluarpat, ilami inuinnarmilluunniit takkuttoqariataartoqassagaluarpat aperivunga. Qanorluunniit pisoqassagaluarpat Attila ipeqanngilluinnassavat, Hans akivoq. Pilersaarutip uuma Eichmann Jerusalemimut apuutitissinnaanngilaa, akerlilivunga. Pilersaarutip imaa unaaneruvoq uanga Meerillu Buenos Airesimi parnaarussimmilernissarput. Maajip qulingani ullaakkut tassalu aqagumut iliuuseqartussanngorluta kingullerpaamik oqallisissalluta katersuuppugut. Isia issiavimmi akitsinniittumi issiavoq. Isai aappalorujuttuinnaapput ilami angutip taassuma sumilluunniit eqqissiveqarani Attilap qanoq ililluni Argentinamik anninnissaa pilersaarusiortuaramiuk. Usi suliassinneqarpoq pilersaarutit imminnut assortuuttut saqqummiuteqqullugit. Taava uanga piumasaqaara biilit aappaat Mercedes Garibaldi Gademi uninngassasoq motorimik qulaa ammarsimallugu. Motorilliortutullu pissuseqartoq Attilap sanioqqutissavaa. Mia biilip saniani aqqusinermut qaninnerulluni motorillu matuanik assersimaneqarluni motorimik passussisuussaassaaq. Hans Utsilu biilimi toqqorsimaassapput. Uangali pisuinnarlunga Attila akianiit naapikkiartussavara, biili aserortoorsimasoq sussarinngitsutut illugu. Naapikkutta Attila orluteriarlugu nunamut paagussimalerukku Meerip orneriarlunga tigusatsinni biilimut eqqussiniarninni ikiussavaanga. Biilip aappaa Garibaldi Gademut sangussaaq aqqusinersuaq 202-mik taavalu siulersulissalluta aqqusinermiilluunniit assiaqutsersuisoqalissagaluarpat soqutiginagu. Hansip pilersaarusiaa uparuarakku oqarpunga naatsorsooruminaatsumik arlalinnik imaqarpallaarneqarlugu. Uanga ajorinngilara saneqquttut takusinnaassagaatigut, kisiannili ilagut biilip aappaaniittut aqqusinersuaq 202-mi biilip aggersut qulliinik taartoortinneqassagaluarpata uagullu qanoq iliornerput takusinnaajunnaarlugu. Qanorlu pisoqarsinnaava politiit biilit marluk aqqusinersuarmi uninngasut eqqumiigilissagaluarpatigut uniffigalugillu misissuiffigiligissagaluarpatigut. Iiserip pissangaqaluni nakkuppaanga. Taavami aamma Attilap biili uninngasoq takullugu annilaarluni qimaalissagaluarpat qanoq iliussaagut, aperivoq. Qanoq iliussaagut ikiortissamik suaartalissagaluarpat? Annilaangagisai paasinarput, uangali isumaqarluinnarpunga taamaattoqarnavianngitsoq. Tyskimmi sakkutuuini officeriusimasoq aalajangersimalluinnartumillu periaaseqarluni kinaluunniit ilisarisimanngisaq tassanngaannaq takkukkaangat qimaasoqarneq ajorpoq. Oqarfigaara: Taamatut inuuneq ajornavissaaq. Taavalu suli nangeqqippunga. Tamanna allaavoq. Hansip pilersaarutaa atorsinnaassanngippat. Tassa. Allamik periaasissaqanngilagut periarfissaqarnatalu. Uanga pilersaarusiara Eichmann pasitsalissappat biili maaniinnaq uninngasoq eqqumigalugu taava motorilerinerput nangeqqiinnarsinnaavarput mutiammilu matoriarlugu aallaqqilluta. Taava isumaqalissaaq malersorneqarsoraluni. Annilaangatinili patsisissaqanngitsoq ingattarsernerusorlu paasilerunniuk eqqissilissaaq. Taavalu tamatuma kingorna tiguaaniarnerput nangeqqissinnaanngussavarput. Escher issiavimmik nikuippoq. Orneriarlungalu assani tuinnut ilivaa. Tassalu perloqusutaanngikkuni akuersinerup nalunaaqutaa. Ajunngilaq, isumaqataavunga. Kisianni Peter nalussanngilat illit tamanna akisussaaffigissavat. Piffissaq sivikitsoq. Maajip ulluisa aqqarnanni Uusi Meerilu makiaarsimapput biilit misiligarumallugit. Nalunaaquttallu akunnera ataaseq qaangiuttoq uterlutik tikiukkamik Uusi isumagissaarpasseqaaq. Allaanngillat soorlu aatsaat biilerniarfimmik nutaatillugit pisiat, oqarpoq. Ullaaq taanna uanga suliassara tassaavoq tigusassatta inissaanik aaqqissuussineq. Aaqqissuussinera minutsinik 20-nik sivisunerunngilaq. Tungit siniffiullu qaliisa, sinngusit, ammukaat, allarut, kakkiissarfik angisooq, qinnertoq, motorcykelertunullu atugassiat isaruarsuit marluk. Kakkiissarfik tigusannut sattaasiunneqarumaarpoq. Isarussallu sattaammut nakkarnerequtaajumaarput. Siniffiup saviminiusup saneraani sinarsuanut paffequtit aalajangerpakka. Aallarnissarput sioqqullugu nalunaaquttap akunnera ataaseq aangaalaarumallunga ininnut iserpunga. Ilaquttakka asasakka eqqarsaatigilaarusukkaluarpakka aanagalumi. Assilli isinni sarsuttuartut soorlu taakku eqqarsaatigeqqunngikkai. Asserlu taanna tassa Clement taarnersamik naapikkiartorlunga aqqusinikkut ingerlaartoq. Sakkutuutut sungiusarsimavoq iluatsitsilluartarnermigut allanik suneqarani ukiut 15 inuuffigisimavai. Kukkuallakkuma ajussisassara imaluunniit sumik pissuteqarani qimagutiinnartussaq. Sulili apeqqut ajorneq akineqanngilaq tassalu ilumut Eichmanniuvaa. Uffartarfimmut iseriarlunga kiinara imermik nillertumik seqittarpara uannullu tarrarsuutikkut qimerloorlunga. Pinngitsaaliilluni aallarussisussaq qanoruna isikkoqarneruja. Taava tamatuma kinguninngua nujaasalerpunga illaarluarlugillu inissilluartiterpakka isarusserlungalu. Ininnut iseriarlunga tungujortumik tujuulerpunga qinnertunillu qarlilerlunga. Eqqumakaasarfiannut aaqqatit ammit manguppakka. Assaalernaveeqqutissakka. Taamaavinngilarli. Eqqarsaatigilerigaana assaga inuup uuma qanianut inuppassuarnik toqutsisarluni suaartartarsimasumut tutsissaneriga. Ilami assorujussuaq amiilaarutigilerpara anersaarnera kissartoq. Nuakoorneralu uanga nammineq aminnut malunnarluni tuttussaq. Nalunaarut arfineq-marlunut tanneq qulingiluanngorpoq. tassalu aallartariaqalerpugut. Piaaraluta piffissaq annikitsoq atorniarsaraarput. Biilernissatta tassa San Fernandop tungaanut 30 aamma 35 minutsinik sivisussusillip minutsinik 15-inik Attilap bussiata tikiffinnaavata tungaanut periarfisseqqissavaatigut. Piffissaq sivisunngilaq, biilimi motoriaqasoq inunnik alapernaatitsileriataarsinnaavoq. Nipaalluinnarluta biilerpugut, nannaarutarlu unnukkut arfineq-marluk minutsinik 15-inik qaangeraa ornitarput tikipparput. Garibaldi Gademut sangoriarluta Clementip illuanik 20 meteritut ungasitsigisumut unippugut. Siuningaatsiatsinni aqqusinersuup 202-p sinaani biilitta aappaa Chrysleri qullinik qaminngatillugit uninngasoq takusinnaavarput. Aqqusineq inoqanngilaq, anorlileriartorpoq, imaaliallaannarlu kallilerpoq innaallaqattaalerlunilu, siallinngilarli. Biilimik aneriarlunga aquata tungaanut kingumut 40-riarlunga alloqarpunga. Tassami tamatuma missaanut pippat naapittussaagakku. Anorip issuttuukkaanga utaqqilerpunga kissasserniartaraluarlungalu. Maanna tassa minutsini 10-ni utaqqereerpunga, sulilu minutsini allani 20-ni utaqqissagunarlunga. Biilimut uterpunga igalaatigullu kasuttorlunga. Usi alakkarpoq. Kallerup innaallannerata kiinaa qaammaallatsikkamiuk ersinartumik isikkoqartippaa. Nannaarutaq imaalereerpoq qanoq iliussaagut aperaara. Immaqa naatsorsornerliorsimavarput, immaqaluunniit bussi siulleq ilaaffigisimavaa, Hans akivoq. Ileqimisaartorpunga, naamik suli angerlamut apuutinngilaq. Tamanna illuata qaammaqqutaasigut takusinnaavara. Suli minutsini 15-ini piffissalerniartigu, Usi aalajangiivoq. Minutsini marlussunni biilip saniani qerarpunga. Taavalu qanoq pisoqalerpoq. Buenos Airesip tungaanik tassalu avannatsinniit bussi 203 ilisarnarseriivilluni takkuteqatarpoq. Taamaalisorlu angut inuusuttoq sukkilerluni Garibaldi Gadekkut tungitsinnut aggilerpoq. Kavaajaa anorimik erfattorujussuuvoq. Takoriaramisigullu Spaniamiutut inussiarnerluni suaarpaatigut ornilerlutalu. Samariamiu naakkinnittoq. Tikeqinata peerniarit, tamatta taamatut qamuuna eqqarsaateqarlutalu isumaliorunarpugut. Qanilleriarmat Meerip qungujoriarluni motorip matua matuaa iluarinnippaluttumillu pissuseqarluni biili pattalaarlugu. Angut aalateriutigaluni sanioqqutiinnarpoq sangorissakkullu tarrilluni. Meerip motorip matua piaarnerpaamik ammaqqipallappaa. Bussi unittarfimminut unippoq. Aallaqqimmallu angut persarisarput biilip qulliinik qinngorneqarsimalluni tarrartatut isikkoqarluni qeqartoq soorlu kisimi takoqqusoq. Garibaldi Gadep tungaanut uiarummat eqqissivillunga tungaanut aallarpunga. Kalleqaaq qanguluttuinnavissuulluni. Sulili siallilinngilaq. Silarsuup naggatissaa nalliuppoq. Annilaarnartup nipaa. Gravini qummut ulissimallugit kavaajani attasersorluarsimallugu kaasimaarlunilu Attila tunginnut aallarpoq. Maannakkorpiaq uatsinnut meterinik 15-inik ungajussuseqarpugut. Tummarpalunnera tusaasinnaalerpara. Akuttoqatigiinnik tummartarpoq soorlumi tassa nannaaruttap issarnera. Biili takuuniuk unissanerpa? Naamik, nangajallanngilarluunniit. Meterit quliinnaat missiliorlugit uatsinnut ungasissoqalerpugut. Tallimaannaat. On moment. Norman Theodor senior. Oqaaseqatigiinnguit taakku naaqqisut sapaatip akunnerpassuini ilinniarsimavakka. Unippoq isaasalu isarussat qinnertunik sinillit aqqutigiinnarlugit isikka naapippaat. Allornermik ataatsimik kingumut alloriarpoq tassalu pissiffigaara. Sakkortuumik nunamut uppippugut aqqusineeqqallu sinaani kussiakkut assakaalluta. Unikkatta uanga marallummi itikajaakasimmi nalavunga. Tigusaralu pisinnaasara tamakkerlugu qungasiagut assannik aalajangersimaniarpara. Ipianngusutut nillerpoq. Aa! Makinniaatigalunga qummut kiviimivara tigumminninneralu qasukkaamillugu. Tassanngaannarli nipitorujussuarmik nillerpoq. Aa! Tassalu nersutip amiilaartinneqartup ersitsalluni nillernera. Tigumminninnera sukaamivara nipangerporlu. Nilliagaluaruit iluaqutaanngilaq, tassa maanna pisinnaajunnaarsittaavutit, biilip tungaanut aallarullugulu oqarfigaara. Mia takkuppoq, tigusallu uppatai kivippai uangalu tuisigut tigumminninnera iperanngilara. Biilip matua tunorleq ammarneqarmat tigusarput taqqamunga manngussutipallapparput. Suli qania matusimaarlugu biilimut isipallappunga. Meerillu biilip issiaviata siulliup aappaata tungaanut arpaannaq aallartorlu Hansip motori aallartippaa. Biili aallarluareermat qania assiaqutserparput isarualerlugulu. Attila tippimik ulipparput biilillu naqqanni uneqqissaarluni nalalerpoq. Minutsit 20 qaangiussimalersut illup silataanut unippugut. Daavip isertarfik matuaa arpaannarlu biilitta tungaanut aallarluni. Ilummut itsuartoriarluni oqamivoq: Pisaraarsi. Usi aappiullugu Attila ineqqamukapparput Hansillu malippaatigut. Tigusarpullu aatsaat siullermeerluta qimerluulerlugu. Naqqup qeqqani nikorfavoq suli kavajaarsuaqarluni isaruarsuaqarlunilu. Aalariassanani qeqerpoq assaali isivittartillu eqeqattaarput. Qaammatit arlallit matuma siornagut isernaqutaasinnaasutut allattukkat SS-it pillugit arkivinik pissarsiarisimavagut. Hansilu killisiuinissamik suliassaqarami ilisarnaataasinnaasut tamaasa alanngaarlugit ilikkarsimavai. Angissusia, oqimaassusia, nasaata nerutussusia, skuisa angissusii, qilerui, kigutaasa suliarineqartarsimaneri, qanoq ittumik aaqarnera, sukkullu kakiorsimanera. Wie heißen Sie, nipituumik Hansi aperivoq. Ricardo Klement, anguakivoq. Angut nipikippoq, qataajaqarpaluttumillu nipeqarluni. Apeqqut sisamariarluni apeqqutigineqartarpoq. Akissutillu tamarmik assigiipput. Taava Hansi tuluttut oqalulerpoq: Kavaajaa ilullialu peersigit. Kavaajaa ilullia, ilupaava, qilernerusaa skuilu peerpagut. Tamakkulu suliaritillugit tassanngaannaq eqqarsariataarpunga. Arraa isaruaqanngilaq. Tamatumali nalaani kimulluunniit tamanna oqaatiginngilara. Eichmann siuninnguatsinni qeqarpoq, assanilu suli eqittaarujoorlugit. Hansi peqqussutaa malillugu talia saamerleq qummut kivippara. Tassanerpiaq qanoq ittumik aaqarnera pillugu kakiortiffigisimasassaani taamaallaat mikisunnguamik qileroqaramiliuna. Peerneqarsimavoq. Sakiaaniittorli aamma qileroq pappiaqqat pissarsiarisimasagut malillugit tassaniittussaq suli inimini takussaavoq. Nipaalluta qanoq angitigissusia uuttortalerparput. Tamattalu uttortaalluta angut kaaviiaaginnalivipparput. Suut tamarmik uppernarsaatissaqaraluarput, kigutaasali suliaritittarsimaneri allaallutik. Angut una siuninnguatsinniittoq kigutaasaqarpoq. Wie heißen Sie? Hans apereqqippoq. Otto Henninger, angut akivoq. Tassaana ateq taanna sorsunnersuup kingorna aterminut taarsiullugu atortarsimasaa, uatsinnut soqutaanngitsoq. SS-ini ilaasortatut normut 45526-uvoq, Hans oqarpoq. Nipaarusimaneratsiarpoq. Naamik, 45326-uvoq, angut naqqiivoq. Taavami ajunngilaq. Taava Hansip apeqqutiginiartakki kingullermeerlugu apeqqutigeqqippaa. Wie heißen Sie? Ich bin Adolf Eichmann. Adolf Eichmannimik ateqarpunga. Taammi siunissami susoqarumaarnissaanik eqqarsaatit. Mia nakkutilliissalluni iserniariartoq anipallappunga biili Mercedes isarussanik ujarlerfigiartorlugu. Kisiannili isarussat tassaniinngillat. Maanna naatsorsuutigisinnaaleriarparput Eichmannip ilaqutai isumaaluttorujussuanngulereersimassasut. Qularnanngilaq napparsimaviit toqusullu inaat atassuteqarfigisimalissaagaat nassaarinngikkunikkulu aallarunneqarsimasinnaanera isummiutissallugu. Kisiannili aamma qanoq pisoqassava isaruai kussinermi nassaarineqarpata. Aarleritsakkaluttuinnarama Usi kasuttorpara tamatuminngalu oqaluttuullugu. Uterfiginiarpara, oqarpunga. Sivisungaatsiartumik isumaliorpoq pisarnermisullu aasiit eqqissisimalluni oqarluni: Immaqa taamaasiunngikkuit pitsaanerussaaq. Uuma taamaasiulaarlanga, nalunngilat mianersualluarnavianngitsunga. Bussi 202-mut ilaallunga San Fernandomukarpunga pisuinnarlu Garibaldikaakkoorlunga. Unnuap qeqqata missigaa qiianaqaarlu. Nipaalluinnarpoq. Qaammartartora ikiorsiullugu kiisami maralluk assakaaffigisarput nanivara. Sivisungaatsiartumik ujarlereerlunga igalaamernit aseqqui nassaaraakka isarussalli sinai naninagit. Biililluunniit uninngavisimasatta tungaanut aqqummi sunnguamilluunniit nassaassaqanngilaq. Asu naammaleqaaq, aalajangerpunga. Qanorluunniit isarussat taakku pillugit pisoqarsimagaluarpat maanna uanga qanorluunniit iliorsinnaajunnaarpunga. Arriillillarlunga aqqusinersuup 202-p tungaanut aallarpunga. Bussip unittarfiata tungaanut ingerlatillunga naggammik kingumut qiviatsiarallarpunga. Illoqaamavoq, Eichmann ilaqutaasa suli utaqqivaat. Aqagukkut ullaaroorlunga vagteqartussaagama iserfigaara siniffiatalu siorna tungaanut ingillunga. Sivikitsuinnarmik sinissimavoq. Oqaloqatiginngilagulli tamanna sakkortuumik inerteqqutigineqarmat. Taamaakkaluartorli kiinaa sattaaserneqarsimasoq qimerluunngitsoorneq saperpara. Kiinaata isikkua allanngorartuarpoq, qarlui, allerui, qimeriaalu tamarmik immikkut aalaaseqarput inuata aqutsineranik aallaaveqanngitsumik. Ersineq kamanninngorsimagaluarpoq naggataatigulli tunniutiinnarninngorsimalluni. Narrutsaameqalungalu maajuumeqaanga. Kisiannili soorluuna naatsorsuutigisannik annerusumik uuma alapernaannerulersikkaanga. Apeqqut uanni sarsuajuarpoq. Qanoruna pisoqarsimasoq? Inuit qaammarsarneqarluarsimasutut isigineqartut qanoq ilillutik inoqatiminnik anniartitsiumallersinnaappat? Hansi tigusamik apersueqqissalluni piareeqqippoq. Aatsaat siullerpaamik Eichmann sattaattaarneqarpoq. Tupaallaatigeqaarpulli sequnngingaannarmat. Hansillu ueqqoriarmani aatsaat uippoq. Uisoreersarpoq. Isinilu qaamanermut sungiussiimeriarmata tamatta sukkasuumik qiviaqattaarpaatigut. Argentinami talerperliunianik qanoq attaveqartigisimanera Hansip apeqqutigaa. Eichmannip akissutaa erseqqippoq. Tyskiuvugut, tyskillu attaveqatigiippugut. Illumi avinngarusimasumi taakkuinnaviulluta inuugatta ilaanni eqqarsaataannarsortarpugut. Eichmannip ilaqutai Buenos Airesimi nazistinik ikiortissarsiorataarsinnaapput. Ujaleriarunnaarsivaatigut immaqami qanillereernerpaatigut. Qanoruna ililluta maannga aallarniarumaartugut. Hansi apersuilluni inermat siullerpaameerluni Eichmann kisiannili aamma kingulliunngitsumik aperivoq toqunniarneritsinni. Hansip naaggaarpaa kisiannili takuneqarsinnaavoq Eichmannip akissutisiani upperinngikkaa. Aamma uagut nammineerluta malersorneqartutut misigisimavugut. Naluarpummi isertorluta sulinerput paasissorneqarsimanersoq. Avammut atassutituarput raatiuarannguaq tusarnaartaraluarlutigu Eichmannip aqqanik oqartoqartillugu tusagaqanngilagut. Nutaarsiassanik tusagaqarneq ajornerput soorunami isumanerluutissaanngikkaluarpoq. Kisiannili aamma ilatta neriulluarnerpaallutillu imminnut tatigisut oqaatigaat Eichmannip periarfeerunneqarnera Naalakkersuisunut nalunaarutigineqassagaluarpat ujarlernissaq isertuunneqartussaasoq. Tassami naalagaaffiup isumannaatsuunissaanut tamanna attuumassuteqarmat. Argentinami innuttaasunut pingaartumillu taakku qullersaannut marlutsigut ajornartorsiortitsilersinnaavoq. Tassa silarsuarmi nazistit nuimanerit ilaat nunaqqasiussimagamikku aammalu nunap allap isertorlutik sulisuinik namminneq nunaminni tiguarneqartissimallugu namminneq nalusaminnik. Usip illumut isaariaq ulloq unnuarlu pigaartoqartittuarpaa. Taassumalu pigaartup ataasiaannarani sumik ersissatsinneqaraangami unnuami aalaterlunga itersartarpaanga sumik pasinaariniarluni illumik anissagaangami ilageqqusarluni. Nuannaarparsi uanga Eichmann tigusaraara immikkoortut pingajuat. Maannakkut tusarnaalerparsi atuagaq ateqartoq Uanga Eichmann tigusaraara. Tassaavoq taanna sorsunnersuup nalaani SS-it naalagarisimasaat juuterpassuarnik toqoraanermut pisuunerpaat ilagisimasaat. Uani tusarnaassavarsi immikkoortut sisamaat naaneralu. Tassannga allaaserinnittuupput Peter Malkin, Harry Stein, nutserisuulluni Otto Steenholdt atuagassiaq kalaalerminngaanniit tigusaavoq. Kisiannimiuna hiuteq. Eichmann tigusaagamili ulloq ataaseq siniffimmut pitussimaneqarpoq. Tassalu neriumanngilaq imerunnanilu. Kiinaata illuatungaa saamerleq pissusissarinngisaminik noqartarluni eqittarpoq. Aqaguani uanga peqqusersuusaarfigaara. Ullaakkorsiutissai allequttamut ileriarlugit naalakkerpara nereqqullugu. Imaaliallaannarlu naalappaanga. Piffissap ingerlanerani paasilerpara tamatigut naalakkeerpaluttumik oqarfigigaanganni naalattaraanga. Qanorluunniit piumasaqarfigigaluaraanganni. Unnuaq taanna allat tamarmik sinitsillugit siniffiata killingani issiavimmi issiavunga nakkullugulu. Taava qalipaatit kiinnat allanngorsartarnerinut atortakkakka atorlugit kiinaa titartalerpara. Taava SS-it uniformiannik atisaleriarlugu qeqqitsippara qimutsuitsullu sanioqquasut kisitsilerlugit. Taavalu aamma qimutsuitsuni assartuutini pallungatillugu eqqaasuartaammillu aallaaserlugu. Sitartakkanni allani Hitler Mussolinilu saqqummersippakka. Taava angajoqqaakka Jaaku aliasuttoq kiisalu qalipaatit asingasut atorlugit eqqarsarpaluttunillu isilerlugu aleqara Fruma. Unnuup tulliani ingeqqikkama Eichmannip saaterpaanga. Illinuna tigusarigimmaa? Sivisuatsiaamik akinngilara. Qanoq iliussaanga? Akissanngilara. Suna assigiinngissutaagami? Aap, uanga tigusaraakkit, akivara. Oqaloqatigileriaratta sivitsunngitsoq paasinarsivoq Eichmann oqalunnermik nuannarisaqartuusoq pingaartumillu imminut tunngasut pileraangamigit paasinartarpoq silassorissuusoq. Nipaa ataqqinarpalukkaluarluni ilaanni quianarniartutut pissuseqartaraluarluni taamaattoq aamma peqqusersuujuvoq. Qanoq iliuutsini tamaasa nalunngilluinnarpai. Tassa maanna uanga tassaagunarpunga inuk siulleq qanimut naapitaa. Ilami oqarta juuteq siulleq. Pisariaqartumillu imminut illersorluni killinniaraluagassaa. Taamaakkaluartoq imminut naalakkersorluarpoq. Nangaassuteqarani ilumoorunarlunilu pisimasuillu sangutittarlugit tassa imminut tunngasuunerusut akisussaaffivimmik akisussaaffiginnissimannginnerarpoq naak oqaluttuassartat tamaasa eqqorneraraluarlugit. Suliassaq taanna uannut suliareqqusaasimavoq, oqarpunga. Uanga nammineq pilersaarusiortuusimanngilanga. Uangaluunniit suliassaq taanna suliarimallugu qinersimanngilara. Aap, nammineerluni nassuerutigaa suliaq naalakkersorneqarsinnaajunnaarluni nammineq ingerlalersimasoq. Aallaqqaataanillu taamatut ingerlasussatut naatsorsuutigineqarsimanngikkaluartoq. Ingerlatsiviup iluani sulisilluni taamaasiornissamut inerterisuusimagaluarneqarpoq. Kisiannili sakkutuujusimavoq tamannalu assut perrorutigisimallugu. Qullersat aalajangigaangata naalakkiut ingerlateqqinneqartarpoq, tamannalu naalanneqassaaq. Arlaleriarlunga naatsorsuutigisarsimagaluarpara ilaanneriarluniluunniit peqqissimerpalulaartarsinnaanissaa. Kisianni taamaaliunngisaannarpoq, ataasiarluniluunniit naamik. Sumilluunniit misigissuseqarpalunngivilluni oqartarpoq qanoq iliorsimanini tamarmik ajunngilluinnartuusut. Hans iserpoq. Ullup qeqqata kingorna apersuinissat isumagiartorlugit. Tamannalu nalunaaquttap akunneranik ataatsimik sivisussuseqarajuppoq. Uanga nammineq Eichmannimik oqaloqateqartarnikka unnuami ingerlattarpakka. Eichmannip oqaluuseriumanerusai tassaapput nammineq meeqqani. Taakku uatsinnik qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanerat assut ersissutigaa. Eqqissisartaraluaritsinni paasisinnaanngilaa meeqqat pissaanermik tigumminnittunik qanoq iliuuseqarfiginiarneqanngimmata. Pingaartumik nukarlequmminut assut asannittuuvoq Tassami kisiat perorsaaqataaffigisimagamiuk taassumalu qimarngusimanerat oqinnerulersissimammagu. Meeqqat asavakka ilaanni unnuami eqqarsaateqarpalulluni qungujullunilu oqarfigaanga: Meerarpaalunnguit kisiisa pigunarpatit, sukannersumik oqarfigaara. Uumaa isumaqarunarputit juutit sussarinngikkikka. Taamaanngilaq, juutinik qinuginnittuusimanngilanga, eqqissisimaarpaluvilluni akivaanga. Nipangersimatsiarpoq. Ilisimagunanngilat Henriarisut oqalunneq ilinniarsimagakku. Tassa Berlinimi rabbinerip taamatut ilinniartissimavaanga. Taavalu eqqarsarpasilluni nangippoq: Qinnut rabbinerip uannut ilinniartitaa suli eqqaamavara. Taavalu qinulluni aallartippoq: Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Qinnutigisartakkatta iluartuutitaanerpaat ilaat. Upperisamik nassuerutiginnissut kialuunniit juutiulluartup toqulernermini qinnutigisartagaa imaattoq: Hør, o Israel, Herren vor Gud, Herren er en. Tusarit Israelia, Naalagaq Guutiuvoq, Naalagaq ataasiuvoq. Misigaanga kamannermik sajuttuinnanngorsimallunga. Immaqa aamma oqaatsit allat nalunngilatit, oqarpunga. Abba, Emma, oqaatsit taakku eqqaasinngilaatsiit? Ataata anaana. Abba, Emma, eqqarsatsiarpoq. Taakku eqqaamanngilakka. Ataata anaana oqaatsit taakku tassa juutit meerartannguisa nilliatigisartagaat angajoqqaamik taliinik nusunneqarlutik peersinneqaraangamik. Uannut naalakkersinnaajunnaarama nipangersimatsiarpunga. Aleqama erninngua uanga pinnguaqatigisartagara maanna illit ernittut taamani ukioqartoq toquppat? Piviusumik paatsiveerusimaarpalulluni sivikitsumik itisilerissasoralunga utaqqitsiarpoq. Aap, kiisami akivoq. Ilaa kisiannimiuna juuteq? Eqqartuussivimmut sassartitaavoq. Sivitsullartoq Argentinami qanoq ililluta aallarnissatsinnut pilersaarutip akuerineqarnera tusarparput. Argentinap naalagaaffittut ukiuni 150-inngortorsiornissaa iluatsillugit Israelimiut aallartitaat nalliuttorsiornissamut ilaajartorlutik Israelip timmisartuutaannut ilaallutik Buenos Airesimut mittussanngorput. Iisarip nammineerluni isumagisimavaa timmisartoq immikkut ittumik inuttalersorlugulu mekanikerilersorneqarnissaa. Immikkut ittumik akuersissuteqartoqarsimavoq timmisartup inuttaasa aallartarfik aqqusaarnagu sullissivilli aqqutigalugu timmisartumut ikiartornissaat. Taamatuttaarlu aamma akuersissutigineqarsimagujoq Israelimiut nammineerlutik isumannaatsumik pisoqarnissaa timmisartoqarfimmiinnerminni nammineerlutik isumagissagaat. Timmisartoq maajip 19-ianni tikittussaavoq. Aqaguanilu aallaqqilerpat immikkut ataatsimik ilaasoqassasoq akueraat. Tassalu uanga suliassara piaarnerpaamik aallartippara Eichmannip qanoq ittunik atisalersorneqarnissaa. Manna tikillugu sisamanik assigiinngitsunik atukkersorneqarsinnaanera pilersaarusioreersimavara. Assigiinngitsunik isarussiorlugu assigiinngitsunillu qalipaatilinnik umissaanik sanaatereersimallugu. Maajip 20-ani Eichmannip kiinaa qalipaaserpara utoqqaanerulersillugu. Isaasa ataat amersusinerutillugit, nujai qeersaarnerulersillugit, iluamillu suliarineqarneq ajortutut isikkulimmik umilerlugu. Taava timmisartuutileqatigiit El Alikkut inuttaasa atisarisartagaannik atisitippara. Matuma siornagulli Eichmannip allunaasaat kuultiusat attatillu sølviusut uniforminiittut kusagalugit tarrarsuutikkut isigisarai malunnartarsimavoq. Tamakkualu suli aamma ilallugit natsani nammineq Eichmannip qanga nasartarneratut iluarsisaraa takusarpara. Soorlumi qanga SS-imi taamaattartoq. Maannakkulli pissutsit allaapput. Uangalu nasaanut ikkussisimavunga. Timmisartortitseqatigiit El Alip ilisarnaataa Daavip ulloriaa kuultiusaq natsami sioqutaavoq. Timmisartuutileqatigiit El Alikkut timmisartuutaanni inuttat ilagilertussaavatit. Tarrarsortuarporli. Ulloriaq ilisaraajuk? aperaara. Aap, soorunami, sikiallalluni akivoq. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunngoraa nakorsaq takkuppoq. Taannalu uagut nakorsaqarput. Eichmannip talianut talerperlermut kapuut kappuppaa nipinnertuumillu aalajangerlugu slangilerpaa ilulliata taliatigut puttutitaminik. Nakorsap tassuunakkut qaquguluunniit sininnartoq annikitsunnguanngorlugu imaarsissutigisinnaavaa. Tassa pisariaqalissagaluarpat. Pilersaarutaavoq Eichmann timmisartumut inuttaasutut aqagutaaqisutulli isikkoqartillugu timmisartuliaanneqassasoq. Nalliuttorsiornersuarmi ilaalluarsimasutut. Usi uangalu unisigut kaallugu nikorfatipparput. Uffa uuma nissuni uniaasaannarai silammut annipparput. Taamaakkaluarlunili aalaatsini nammineerluni aquppai. Biilip Mercedesip aquata tungaani issiavimmut ingitsinneqarpoq. Nakorsarlu maanna El Alip uniformianik atisisimasoq killinnguanut ingippoq. Biili aallartinneqarpoq. Uangalu arpaannaq ungallut matuat ammariartorpara. Tamatumalu kinguninngua biili Sharonimik aquttulik anillaateriarluni aqqusinikkut aallarpoq. Illumut uterlunga iserama nipaalliallassimaqaaq. Suliassaqarsimaqaagut aallarnissarpullu utaqqisillugu tassani issiaannaasavissimalluta. Kiisami ullaassakkut nalunaaqutaq marlunngortorlu Usip biilia silatitsinnut unippallappoq. Kiinaagut isigiinnarsinnaavarput qanoq pisoqarsimanersoq. Tingipput, suaarpoq. Israeliliarluni aallarpoq. Oqaluttuassaniluunniit sukkanerusumik oqaluttuarisinnaanngilaa. Eichmann sumininnguakkulluunniit ajornartorsiutaasinnaasumik iliorsimanngilaq. Sininnartuminermik kapillatsiarneqarnermini allaasimanngilaq angut nuannersumik aalakuulaartoq. Biili mittarfimmut takkuummat ilaasunillu misissuisarfimmi nakkutilliisut biilip issiaviani tunorlermi issiasut aqagutaarnertik sinngutigigaat illaruaatigalugit ingerlaqqeqqullugit aalateriffigiinnarsimavaat. Biili Mercedes timmisartumut qanittumut sapinngisaq tamaat uninniarsimavoq. Timmisartumullu ikiffissaq nallermat El Alip inuttaviisa taanna inuttanut ilaasuusaartinneqartoq unngussimavaat. Tassalu Eichmann timmisartumut eqqussimallugu. Timmisartup første klassiani igalaavi taasarneqareersimasumut inissinneqarpoq. Nakorsamik timmisartullu inuttaviinik najorneqarluni. Inuttaasut tamarmik naalakkerneqarsimapput sinittuusaaqqullugit. Ilaasut allat ilisamanerpaat taanna kinaanersoq, aperivunga. Usip nalunaaqutsi takuaa. Maannakkut paasitinneqarsimalerput pilersaarutaammammi Argentinap silaannartaanik anillaanniariarunik paasitinneqassasut. Tamatuma kingorna tusarparput inuttat paasitinneqaramik assut qamuuna aalaterneqarsimasut. Paasissutissinneqarnermi kingorna inuttat ilaat timmisartup mekanikerisa ilaat qanoq iliorsinnaajunnaarluni unittuissimavoq. Tigusanut inissianiissimavoq Polenimilu inunngorsimalluni. Inuunermilu sinnerani eqqarsaammigut anniartinneqartuarsimavoq eqqaamajoraamiummi qatanngutinnguani arfinilinnik ukiulik qiasunnguusoq toqutaaffissaata tungaanut nusukarneqartoq isigisimagamiuk namminerli qanoq ilioriarsinnaanani. Nukittoqqeriarami qinnutigisimavaa tigusaq qanimut takujumallugu. Eichmann maanna itersimalersoq isaruarsuarmili taartut akornusersimammanni takusaqarsinnaanngitsup paasilersimavaa eqqamini inuit pissusiat mumilluinnartoq. Annilaangalerpoq issiavimmilu iluamik uninngajunnaarluni. Taamaanneranili angualla meterit aappaat qiteqqullugu ungasitsigaluni issiasoq toqqissinerulerpoq. Ajortuliorfigisaq unnerluussisunngorpoq. Inersimasutullu inuunermini aatsaat siullermeerluni eqqissiumernermik misigisaqalerluni. Kingullerpaamik naapinneq. Arlaliulluta annikitsinamiiginnarallarpugut, illu attartuarput torersarlugu biilillu atortakkagut utertinniarlugit. Pilersaarutaavoq suliaq tamakku ineriarutsigit avissaartuutissasugut. Nalliuttorsiorsimanersuup kinguneranik angallattoqangaarmat Uzi uangalu timmisartuni inissaqanngittuarpugut. Kiisa naggataagut qimuttuitsoorluta Santiagomut Chilemukarpugut. Sulilu aamma tassani sapaatip akunnera ilivitsoq timmisartuni inissatsinnik utaqqilluta. Santiagomi aappassaanik unnuilerluta bussimullu ilaalluta hotelitsinnut angerlartilluta takuara issiavimma siornatungaani angut aviisimik atuartoq. Qulequtapiluunersuaq inuuleramili aatsaat taama angitigisoq takuara. Eichmann. Aviisit suugaluilluunniit pisiarisinnaasagut tamaasa pisiaraagut. Uzillu ilisarisimasaasa ilaata nutaarsiassamik imaannaanngitsumik nutseruppaatigut. Israelimiut isertortukkut paasiniartuisa Adolf Eichmann tigusarisimavaat Israelimullu aallarullugu. Nuannaajallannaraluarluni aappaatigoqarpoq. Neriorsorneqarsimavugummi nalunaarut manna aatsaat tamatta isumannanngitsumiilerutta kalerriunneqarumaartoq. Sapaatip akunnerisa pissanganaqisut pingasut qaangiunneranni Israelimut tikippugut. Paasillugulu suli aalassassimaartoqaqisoq. Tiguaaneq pillugu aalassassimaarneq naatsorsuutigisatsinnik anneroqaaq. Qulequtarujussuit, raatiukkoorutit inuillu oqallinnerat ingasaqaat. Kikkut tamarmik erfalasulersorlutillu ilisarnaatinik amooqqaasimapput. Takkorliuteqqippugut, allagartanngorluni takussaaqaaq, aqqusinermi nuannarnersuaqarpoq. Tikinninni sapaat siulleq uatsinnut anaanaga qatanngutigalu angut ilagaakka. Eqqortumik oqarfiginnga: Tiguaasunut ilaagavit? Anaana aperivoq. Uisorinerinnakkut assorujussuaq oqaluttukkusummeraluarpara. Kisianni naalagaaffiup isumannaatsuunissaanut attuumassuteqartut imaaliallaannaq sanioqqunneqarsinnaanngillat. Qanoq pinerlunga akinngitsoorlunga aniguivunga. Tamakkerluta tupaallaatigaarput nuna tamat aallartitaqarfeqarnerisigut tiguaasimanerput sakkortuumik uitsatigineqalermat. Argentinap naalakkersuisuisa talerperliunianik tatineqarlutik Eichmannip piaarnerpaamik utertinneqarnissaa piumasaraat. Tiguaasimasutullu suliaqarsimasut pillarneqaqqullugit. Israelip aallartitaa Argentinamik anisinneqarpoq. Kiisalu aamma FN-imut unnerluut nassiunneqarpoq. Israelimiulli nunani allani taakkualu illoqarfiisa pingaarnersaanni amerlanerni privatimik pilluaqquneqarattaarput. Pilluaqqusisut akuersaarpaat Israel taama iliorsimasoq nunartik asasartik pissuserissaarnissarlu aallaavigalugit. Aggustip pingajuanni Israel Argentinalu ataatsimoorlutik nalunaaruteqarput akuerseqatigiissimallutik pisimasoq annertuuliutigineqaqqissanngitsoq. Eqqartuussinissamut piareersarneq erniinnaq aallartinneqarpoq. Silarsuarmi tamarmi isertortukkut paasiniaasartut ikiorsiullugit eqqaamasilersaarsinnaasut tusarniarneqarput. Tamatumalu Eichmannimik alapernaannerujussuaq millisinngilaa. Apeqquterpassuit tusartarpakka sumiikkaluaraangamaluunniit imaattut: Inunnguuna taanna qanoq ittoq? Suliapiluni eqqortumik suliatut taagorniassanerpai? Qasseriaqalunga uannut sakkortuumik naalakkersimaarniartariaqartarpunga. Unnuit ilaanni festertunitilluta inuk ilisimasaqarpaluttoq ima oqarpoq: Ilumoorlunga oqassaanga, inuit taakku ulluni taama amerlatigisuni inummik tassannga najugaqateqarsimasut paasisinnaanngilluinnarakkit. Ilumut ujaqqatut manngertigisumik sanaajusimassapput. Suliassamut immikkut sungiusarsimasuusimassapput. Taamatut pisoqarnissaanut suliassamullu immikkut ilinniarluartitat, oqarpunga. Maannakkorpiaq oqarsinnaavunga ilumulli imminut naalakkersinnaassutsimik annertuumik peqanngikkaluarunik qangarsuarli toqorarsimassagaluarpaat. Tassa taama isumaqarputit. Inuit taamaattut ilaat ilisarisimasakka ilumoorlunga oqaatigisinnaavakka Robertiusut. Tamakkua pinngitsooratik isumaqatiginartarput. Immaqa ilinninngaanniit silatunerulaarsimapput. Immaqa taakku ajunnginnerutissavaat akiniut pitsaanerpaaq tassaasoq maanga nunatsinnut tikisikkaanni. Nipangersimatsiarpunga nangillungali. Immaqa aamma taakkua naammaginnarumasimanngilaat isi isimik akilerneqassappat. Kisiannili eqqortumik iliorneq pitsaanerutissimallugu. Qungujummerluni eqqani qissimeqattaarpaa. Imaasiallaannaq inuit tamarmik ilisimanerulersaramik, qungujupalaarluni naggasiivoq. Kiisami eqqartuussineq aallartippoq. Uangalu aalajangerpunga eqqartuussivik sivikitsumik pulaatsiarumallugu. Inimut eqqartuussiviusumut iserama ingillungalu paasivara Eichmannip isikkua allanngorluinnarsimasoq. Takoqqaarnitsinniilli kiilunik arfineq-marlungajannik oqilisimavoq. Oqaluleriaramali paasivara suli pissutsini atoraa. Sunik tamanik apersorneqarpoq, tassungalu tunngasunik unnerluutigineqarluni meeqqanik Tjekkoslovakiamiunik 100-nik toqutassanngortitsillunilu toqutsitsisimasutut. Akissutaa taamatunaasiit ungaqqutaarivoq. Suliaq suliareqqusaq suliarisimallugu assartuinermi ajornartorsiuteqarsimaneq toqu inuunerluunniit pineqanngitsut. Unnerluussisup Eichmann apersortuarpaa. Angutip qanga uanga tiguarsimasama akissalluni maalaamigami toqqarlunga qiviarpaanga. Tupaallannguatsiarluni oqalunnini maangaannaq kipivaa. Sivisuumillu uatsinnut isikkuppugut. Taava nikuippunga aniartulerlungalu. Takuniarsimasara qanimut takuara. Isertugaq. Eqqartuussineq qaammatit sisamat sinnerlugit sivisussuseqarpoq. Aammalu suli qaammatit sisamat sivisussusilimmik eqqartuussisut pingasuusut nalinginniarput. Eqqartuussineq aalajangiffigineqarpoq decembarip 11-ani 1961. Inuiassuarnut ajortuliorsimasutut Eichmann pisuutinneqarpoq, minnerunngitsumillu inuiannut juutiusunut. Sorsunnermi ajortuliorsimasutut kiisalu inatsisaatsuliorlutik peqatigiippiluttunut ilaasortaasimasutut. Eichmann qiminneqarluni nivinngarneqarpoq maajip 31-ani 1962. Naaggaartut palasiata peqqissimilluni anngiiaarnissaminik inatsineralua malartitassaanani killissani tikillugu akuerimanngilaa. Qiminneqalerami niaqqi ulineqaqqunngilara. Tyskisut oqaatsini imaattut naggataatigut anippai. Nuliara ilaquttakka ikinngutikkalu inuulluaqquakka. Sorsunnermi malittarisassat erfalasorpullu naalattariaqarsimavakka. Tassa piareerpunga. Nalunaaqutap akunneri marluk qaangiummata timaa ikuallanneqarpoq. Arsakuilu immap akullersuup qulaanut siaruarterneqarput. Iliverneqanngilaq nazistit qaquguluunniit ilerfa iluartuutitarinialissanngimmassuk. Kissaatiginngilluinnarpara Eichmann eqqarsaatigiuassallugu. Maanna piffissanngorpoq uanga qanga inuunerisimasara kingumut uterfigeqqissallugu. Israelimut uternerma kingorna qaammatit sisamat qaangiuttut arnamik ilisarisimasaqalerpunga. Tassa qanga inuusunnerugallarama Haifami ilisarisimalersimasara. Ilungersuukkaluttuinnaratsigu maajip qaammataagaa 1962 katippugut. Ukiut ingerlaneranni Eichmannimik tigusisimanerput immaqa perroorutiginissaanut pissusisaqartarsimagaluarpugut. Kisianni uanga tamanna eqqarsaatigineq ajorpara. Pisimasoq ullorsiutinnilusooq puigugassaanani allassimaannarpoq. Tamanna pillugu ilinniagaqarsimanera aalajangersimalluinnartuuvoq. Naalagaaffiup isumannaatsuunissaanut tunngassuteqarpat nipangiulluinnartariaqarpoq. Angerlarsimaffitsinni ernerma panimaluunniit Eichmannip aqqa taaneqartillugu tusarsimanngisaannarpaat. Upernassakkut 1973-imi suliassaqarlunga atinimiitillunga Sharonimik unnukkut sianerfigineqarpunga. Anaanat napparsimalerpoq oqarpoq: Niune quttoqqamigut napisimavaa napparsimavimmilu uninngalerpoq. Peruloqaa? aperaara. Peter taamak utoqqaatigileraangamik naatsorsuuminaallisarput, akerpallappoq. Taava tuaviinnaq timmisartut mittarfianukarpunga. Ullup taamaalinerani timmisartoqarneq ajoraluartoq takulerpara tuluit timmisartuat assartuut Jerusalaaliarluni aallarluinnalersoq. Timmisartup naalagaa pisimasumik oqaluttuutipallappara. Ajuusaaraluarpoq ilaasoqarumanngilarli. Timmisartuutileqatigiinngooq aalajangiussimammassuk immikkut akuerineqareersimanngitsunik ilaasoqartassanngitsoq. Kikkut eqqaasinnaasama iluaqutaalaarsinnaasut aqqi taagoraluarpakka. Ilaalaaginnarlanga qularinngilara ilaanneeriarluni pissutsit aalajangiunneqarsimagaluartut sanioqqutinneqalaarsinnaassasut. Kiisalumi naggataagut akuersitippara. Timmisartoqarfimmi Løgimi nuliama utaqqivaanga. Tuaviinnarlu napparsimammukarpugut. Aatsaat qaammalaalerpoq, pulaarfissarlu sioqquterujussuarparput. Uanga biilertuuvunga. Anaanama ini uninngaffia iserakku takusinnaavara Sharonip uannik qaaqqusinera pissusissaqarluinnavissimasoq. Anaanagami aana toqulerpoq. Assorujussuarlu kiinarluppoq. Anersaartorniarneralu ilungersorpaseqaluni. Taava qanoq iliornissara aalajangerpara. Ukiuni 15-ini aatsaat siullermeerlunga Mossadip nipangiusseqqusinera unioqqutiniarpara. Siniffiata killinganut seeqqummerpunga assaalu tigullugu. Anaana, isussuppunga. Anaana, tassa uanga Piitaq. Arnaq utoqqaq ineqataa siniffiata killingani siniffilik tunginnut saaterpoq. Tiatitissitullu nipituumik imanna oqarluni: Oqalussinnaanngilaq. Anaana suliarisimasanninguna ilinnut neriorsuutigisimasannik oqaluttuunniarikkit. Uangaana Eichmann tigusarigakku. Sumik malunnartumik periuseqanngilaq. Anaana, Fruma akiniutereerpara. Frumamuna qatanngutaata Eichmann tigusarigaa, oqaatsikka nangippakka. Nipaarsaarniarit, arnaq sanilia oqarpoq. Tusaasinnaanngilaatit. Kisiannili tassanngaannaq malugilerpara anaanama assaa aalarialaartoq. Assaga eqimigaa. Anaana, paasiviuk? Uangaana Eichmann tigusarigiga. Maanna isini uisippai. Aap, isussunniaasamik isussuppoq. Paasivara.